pavoisé sur les monts flancs étincelants, où la neige d'argent étage ses terrasses, dans l'air de bleu cristal, où les glaciers croulant entr'ouvrent les azurs pâles de leurs crevasses, où fleurissaient ici dryades, pavots blancs, gentianes, daphnées, saxifrages tenaces, soldanelles, safran, doux cyclamènes tremblants, renoncules d'or clair, astrance, androsaces, virginales fleurs alpestres, chastes fleurs, qui vivaient dans le roc de neige et de lumière, qui faites du reflet des glaciers vos couleurs, ou des plus hauts rayons dont le monde s'éclaire, allez, et portez-lui dans vos faibles senteurs l'âme pure qui rêve au sommet de la terre. Dans les vastes forêts de sapins et de hêtres, qui recouvrent les lianes les fêtes des monts, et hêtres au tronc gris ressentent les saisons, qui par tour à tour y fatiguent les êtres. Quand les vents printaniers des sommets sont les maîtres, leurs beaux noués éclatent en claire feuillaison, puis leurs robes tombées en pourpre les gazons, et, les pieds dans le sang, ils ont l'air de grands prêtres. Cependant les sapins, que ne put émouvoir le printemps, conservant leur pareille verdure, forment seule la forêt sous la longue froidure. Ainsi dans mon amour verdit parfois l'espoir, mais c'est un sentiment d'un plus sombre pouvoir, par lequel il existe et par lequel il dure. Splendide au reflet bleu des parois des glaciers, qui plongeaient dans une ombre aussi bleue et splendide, où les pâles azurs des cristaux, des aciers, se réfractent sans fin en un saphir limpide, où les argents, tantôt nacrés, tantôt lucides, près desquels les rayons de lune sont grossiers, finissent en des jeux féeriques et rapides, à des bleus assombris, somptueux et princiers. Gouffre idéalement bleuâtre, gouffre étrange, dans lequel la main visible d'un ange sème encore des beryls et des aigues marines. Je connais, au glacier, un abîme plus doux, plus riche et frissonnant de clarté plus divine, dans l'azur d'yeux plus pur et plus profond que vous. Ton visage est plus pâle et ton regard est triste. Un long séjour parmi les murs noirs des cités sur lesquels un ciel gris consterné persiste, si bas qu'il se déchire aux beffrois écrêtés. Les jours que la douleur semble suivre à la piste ont fait pencher ton front, toujours plein de clarté. Sur ta main maigrie où flotte une améthyste. Un bleu moins doux reluit dans tes yeux tourmentés. Viens vers les clairs sommets et les neiges divines. Viens où le ciel est haut, air pur, espace libre, où le vent des glaciers qui guérit les poitrines, dans l'atmosphère sèche et cristalline vibre. Viens retrouver l'azur limpide de tes yeux, dans le cœur bienfaisant des monts majestueux.
Toi, ces monts éternels, le temps les désagrège. Cultiver leurs pieds, boiser leur milieu, plus haut couvert de près. Enfin dans le ciel bleu couronné fièrement d'étincelantes neiges. Ils dressent leur sommet jusqu'au divin cortège des étoiles. Le ciel les pénètre d'un feu qui ternit tous les feux terrestres. Et vers Dieu, ils montent par élan que la lumière allège. Ils croulent cependant, ils roulent dans la plaine. Ils seront les vaincus d'une incessante lutte. Il n'est pas un rayon, pas un gel, une haleine, qui n'arrache leur roc minute par minute. Leurs flancs profonds sont pleins des échos de leur chute. Ils mourront en leur tour comme meurt la phalène. Et c'est pourquoi nous deux qui ne durons qu'une heure, amis, aux douces amis aux yeux portants divins, aimons-nous. Les espoirs les plus bornés sont vains, tandis qu'à nous la vie, un court instant demeure. Entends-tu s'écrouler les pierres des ravins? Hâtons-nous, que notre âme, avant qu'elle ne meure, touche au moins une fois au pur sommet qu'effleure un étrange rayon de bonheur surhumain. Car nous sommes pareils au duvet des chardons, des flocons de neige au-dessus des abîmes. Un rayon de soleil nous frappe et nous fond d'eau. Nous n'avons qu'un instant pour atteindre les cimes, et pour en retomber, et nous ne possédons qu'à l'immortalité de minutes sublimes. Les chalets sont bâtis de mélèzes brunis, hérissés d'escaliers en bois, de galeries où, sous l'auvent brillant de joubarbes fleuries, quelques martinets noirs ont suspendu leur nid. Chacun a son jardin où bordonne une ruche, son hangar dans lequel sèche un foin encore vert, et son amas de bois empilé pour l'hiver, où la femme au matin viendra chercher la bûche. Contre un roc où son eau fait croître une fougère, la fontaine murmure en son auge de pierre, et du goulot de cuivre un filet d'argent coule. Une ondulation immense de prairies, où s'affaissent les toits de quelques laiteries, tout autour du hameau jusqu'au mont se déroule. Aux heures du matin, lorsque les ombres bleues pendaient encore au flanc des montagnes lointaines, d'où, par de longs replis, nous séparaient des lieux de gazon plein de fleurs, montant vers l'or marraine. Les grands toits presque plats, couverts d'ardoises brutes, semblaient garder sur eux l'immobile fumée, qui tordait dans les airs une immense volute, ses deux bouts pendants à peine déformés. Souvent, t'en souviens-tu, nous partions par les prés, scintillant de rosée bleue de gentiane, et nous nous retournions pour voir les toits dorés. Par l'aura à travers ces gazes diaphanes. Puis nous ne rentrions des monts que pour revoir le même déluge sorti des feux du soir.
solitude dans ce grand val perdu. Ainsi qu'un long fil d'or tiré de la quenouille du temps, les jours passaient sans rien d'inattendu. Ils furent le ciel clair que trop de soleil brouille, ces jours de pur bonheur tout est confondu. Nous avions oublié nos noirs pays d'ouille. Il se fut dans nos cœurs un réveil perdu, quand un chêne rougit de sa première rouille. Nous revenions le soir, lorsque tu me dis « Vois cette feuille de chêne ». Et soudain nous comprîmes, car la même pensée altéra notre voix. Puis, les yeux pleins de pleurs, sans parler, nous cueillîmes ce rameau qui marquait la fin de nos beaux mois, tandis que le soleil se mourait sur les cimes. Le soir tombe, partons et marchons dans la nuit. Montons par le grand bois austère des sapins, montons par le grand pré dont la pente conduit jusqu'aux escarpements des fiers sommets alpins. Allons plus haut, passons la fracas des roches, franchissons les glaciers, la neige. Allons encore, grimpons du dernier pic les dernières approches. Il faut être sans fête à la première aurore. Lorsque, hors des vapeurs de clarté remuée, le monde apparaîtra dans sa blancheur d'autel, je veux, sur ces hauteurs par l'aube saluer, te donner un baiser secret et solennel, dans le palais d'argent que dressent les nuées, sur les sommets des monts les plus voisins du ciel. Pour notre dernier jour, nous allâmes dîner, tout en suivant le lac, à la petite auberge dont la terrasse vient, sur son cap, dominer les flots que font jaser les galets de la berge. Des tournesols pencheront, tout prêts à se faner, s'appuyer au berceau couvert de vignes vierges que les filets pourprés commençaient à veiner, et leur soleil rougeâtre et que le soir submerge, à travers des tilleuls aux fins contours bronzés, roulaient sur le sommet des coteaux opposés, où des nuages noirs ressemblaient leurs courtes. Tandis que nous parlions d'amour impérissable, en mots que prolongeaient nos soupirs, sur la table où nous nous accoudions tombaient des feuilles mortes. Au pied de sombres pics creux l'avalanche, des rochers éboulés parmi de grands prés verts, où, par filets luisants, un ruisseau clair s'épanche, dans les épais gazons par son flot entr'ouverts. Et, sur un monticule, une chapelle blanche, dont, par endroits, les murs de lichen sont couverts, dont le petit clocher se disloque et se penche, et tombera bientôt sur l'effort des hivers. Dans un enclos étroit, des croix noires pourrissent, sur des tertres sans nom et déjà déformés, où des aconites bleues par centaines fleurissent. Et, sur ce site mort, des rayons embrumés, dont la lueur se traîne et par instants s'accroche, aux cloches décrépies où ne pend plus de cloche.
Les grimpeurs est debout sur la plus haute cime, tout frémissant d'orgueil et de péril bravé. Il a posé le pied, par un effort sublime, sur le suprême roc des blancs sommets rêvés. Mais bientôt l'âpre horreur de ce gouffre l'opprime. Il voit s'enfuir sous lui la pente dénévée. Du monde qui l'a soumis, la faine abîme. Ses regards sont baissés au lieu d'être levés. Il ne voit plus alors la crête, fière et fine, la Vierge pure au pli de neige immaculée, qui dormait dans son ciel de clarté cristalline. Il ne la reverra que de l'humble vallée, où le sentier commun des pas humains chemine, à son abaissement de nouveau révélé.